nyene icubahiro turipfuza muri kino kiyago ko mwo tuganirira ikiriko kirakogwa kugira ngo iri kena ry'igitoro riranduranwe n'imizi gutyo abene gihugu babandanye imirimo yabo atankomanzi. Dushime kandi n'utwigoro leta imaze gukora nk'ugushiraho ishirahamwe Sopebu ryari ryaje nk'inyishu ku Barundi, ariko n'ubu bukene bw'igitoro bwagumye bwibonekeza na cane cane igitoro cyo mu bwoko bwa mazutu. Mu minsi heze mwana natangaje ko hari abatovyi badashaka ko igitoro gishika mu Burundi uko tugishaka. Mbega abo bantu ko mwamaze kubamenya hari ico muri ko murakora kugira mu batuze? Ikibazo cy'ubutunzi ni kibazo kitoroshe na bukebuke. Ubwa mbere bwobwo muciye muja ku maraso y'igihugu. Intovyi rero abazi amaraso ahari. Amaraso nayo nyene. Mbega ubwo harigeze haba politike y'igitoro ngaha mu Burundi. Iyo yarigeze ibaho. Iyibaho twa dufise aho tukibika. Kubona igihugu ngaha carabayeho kidafise aho kibika igitoro c'ukwezi. Ukaja kubikisha igitoro hanze. Aho bazufate kwicara icambere. Hanyuma rero burya hariho vyinshi bitegereza gukosorwa twabonye nicigwa ivyo vyose vyaduhaye icigwa. Mu bisanzwe ikintu nk'ico ari amaraso y'igihugu ivyo bitegerezwa kuba biriko bikurikiranwa na leta uko bukeye uko bwije. Mbega nta muntu mukuye amata mu kanwa ngo zobagira iki? None urabica kuko ingwano mwene icambere ni ingwano ntigira inkoho ivuga ngo naka yarashe. Uwo mu Rwanda ntiyambaye uniforme ngo umenye ngo ni naka. Ico ubona ni ingwano irimwo amahera menshi batanga ibiturire gushika uwo muri kumwe wenyene ntumenye ko muri kumwe ntumenye ko ari we ariko aragwana. Arashobora kuza akaguha imiliyoni 500 ati uzusinye hirya yejo. Ahagoma yiteza utunyoni na cyane cyane ko muzi muri iki gihugu cyacu ni igihugu kirimwo abiyorobetsi beshi. Burya igihugu cyaciye mu ngorane nk'izu Burundi bwaciyemwo kibamwe abiyorobetsi beshi. Naragiye nguma ndaba tusomye mu bitabo by'ijambo ry'Imana bene Israeli baragiye mu magorwa akomeye cyane ngira ngo nk'ayabarundi baciye baba indyarya biyorobetsi ku buryo Yesu yatevye akavuga ati ni inzoka n'ubwoko bw'imamba. Natwebwe rero urugamba rw'ubutunzi umenya ko dutegerezwa kurukora kandi igikenye ukoresheje igikenye ushobora no guhusha. Jewe banyeretse ingene ubwato bigeze kutwiba ubwato mu kiyaga barabwira barabutwara baragenda niyo mpezi. Ubwato bwari gushika itariki 11 z'ukwa gatandatu bagiye kudushumbusha ubundi buca bushika mu kumunani. Bushitse mu kumunani tuza twumva bavuze ngo bazopakurura mu kwicuma. Kubera iki? Hariho umuntu aba yagiye akagira kantu ni ngwana itagira uniforme uwigwana ntiyambaye uniforme ntarasisha inko ivugana amahera gusa avuga niyo nkoho. Hanyuma baramaze gutunga kuko urumva kare nibo bigabira ibintu byose. Rero n'urugamba ruhari uko rugamba rutegerezwa kurugwana. Ico gihe nkaho umugabo kubera tutari tuzi ivijanye n'igitoro ingene bimeze ata politike yigeze ibaho niho twamenye yuko ibihugu byose nta gihugu kibaho kitagira ishirahamwe ry'igihugu riraba ivy'igitoro. Twebwe none ntitugiyuviriye ubu kare nyene vyari ibintu vyibereye ngaho ntitwamenya ko igitoro ari amaraso. Mugo murabona murabimenye mubimenye rero ruca mumenye ingene mu Rwanda erega ingwano ni yabene gihugu bose. Je ndabwije ukuri abarundi twese twoja hamwe twese burya ivyo byose byoca bihera. None ingorane bamwe umenga bari kururi abandi bari kururi abandi bari kubera ya mahera. Je nabonye igihugu cyagize ibibazo c'igitoro kuruta mbere ngo uko twe tubifise. Burya ico gihugu nico cyagiye kutwigisha ati nimugire mukoreshe digitalization kuko hoho ico gihugu harateye igihe igitoro kije bakaciba baca bakijana hanze bakaciba bakakijana hanze bakijana hanze. Mugabo natwebwe muragaba hari igitoro kiza yaca gisubira inyuma. None nk'ivyo umukuru w'igihugu nabazoja kubira muvuze ngo umukuru w'igihugu agira iki abene gihugu batemeye kuja ku rugo rugamba umukuru w'igihugu none bishobora gute? N'igiturire zofata ukigwanije atarabene gihugu bakigwanije ntibikunda. None rero
twari twaramenyereye yuko umenga wewe uricara abantu ngo umukuru w'igihugu azobikora bumbajije ngo none ngo muri ko mukora iki wewe uri gukora iki kugira ngo ntibasubire igitoro giherera hanze burya mwibaza mwogara muti ntikigenda gisohotse mwibaza ko bizokwanka hama ikindi namwe hajya murabazi abavyonona murabizi je nababwira nti jewe ingo munyereke turaba aho bigira ndahugare aho byononekanira mugara nagira ndabwire iyo ibintu bimeze gutyo urugamba uremera ukarugana kandi ikindi yagira ndababwire igitoro mu bisanzwe leta ibijeje kugicungera si ikigura nico gituma twazanye sopebu niyigura igitoro hanyuma rero ntikigurwa mu Marundi mbega mwe habarundi muri ko mukora iki kugira muronke amahera mva makungu yo kugura igitoro namwe ndabagarukeko muri ko mukora iki kugira muronke amahera mva makungu yo kugura igitoro namwe ndabagarukana ku kibazo none ko atagurwa mu Marundi mbega mwomenya amadevize bayimba mu kuzima kayaronka je hari hawo ndiko ndarondera mu Butare je ndiko ndarondera nibaza uko uwo mwaka utangura turiko tugira ingufu zose turonke amahera mva makungu dushoye Butare mugabo naho nyene none nko mwovuga ko dufise nasanze hari amashirahamwe 148 yimba Butare mwoba tubariza iyo bayajanye amahera amahera mva makungu ararodegwa hariho Butare bwa Tererare twasanze bashoye itoni 2,000 nta nifaranga rimwe ryaje mu Burundi none mwovuga ko atabarundi bari bahari babibona ingene bishoka no kuvyishuza kubera iki ako gatima ko kurya igihugu kurya ibiturire ntidushobora kuzotera imbere dufise abantu bameze uko rero ntibice bivuga ngo muracitse nko kora muragize iki dutegereza kubanza guca mu bibazo nyene bene Israeli babanje guca ahantu barakena amazi baca baragumuka ngo twisubirireyo namwe hari mwosanga nko Imana ibigira n'impaka kugira ngo twige muce vuga ngo twabuza amazi ngo twisubirire mu 1997 turabuza amazi kera arahari kera nta miduga mwari mufise ibinwe gitoro mufise vyishu twaraharuye imiduga yinjira ku mwaka ngaha kandi si imiduga iza gutwara n'abantu ga iyi miduga imwe myiza imwe gitoro cishi cyane yinje muri iki gihugu none ko yaguze imiduga ataguze igitoro naco ayo mahera yagiye kugura uwo muduga izijya ntuzeye usanga yaguze umuduga w'ibihumbi 300 vy'amadolari kweka atari kugura ubihumbi 20 ivyo bihumbi bindi bikaja kugura igitoro mugabo urumva we wahejeje kuvyonona azanye ibintu igitoro mugani wenyene aciye atangura kwidoga ko yabuze igitoro ivyo vyose rero jewe ndavyita ko ari cigwa kugira tubone neza iyo tuja igikuru nuko ikibazo tuciga dufise umutima munda twewe tuzi yuko ari igihe nico gitoro ari kugiguhata cyo ari ukene waca mu binywa bigusa ugenda n'amaguru mugoro munsi rero ko ubonye ari vyiza harageze kugumuka harageze rero ngadabwire mugumye umutima ibi byose ni bibazo biza biraza kandi dushobora kubitorera umuti umuti kandi kwikibazo kigiye habona burya kiba cyajije gutorega umuti